Mikhumu hapalo bo mankha, mikhumu athukuri bo mankha tini hinkha hinkhe. Jak tabuk ang rega tangna. Ang to bisi tangna rwngya, haino tok tangna. Eko yango bo borok kwbangma achuk laijak. Naikhe tabuk hwnkha hwnkhe ang lama o himjak ani bwsano school tonwi naio. Eko tini hinkha hwnkhe Saturday ni din. Eko hai dress ma chwng borok. Wow, oro mayang phaidi phaidi se auto se kwtal la hai. Iko, omo, o auto hwnkha hwnkhe tini kaisa dasa lottery tongmala khela. Sarigo hwnkha hwnkhe aro officer rok nai, superstar rok nai bwla. Hwnkhe omo lottery khelani bagwi. Hwnkhe yang ani bwskango ani se swkang swkang thang tongwi kha. Ang hwnkhe tabuk late wngwi, ang khe sob somoi late ta mane, tar mane tamo hwnle ang bisi doi himya la, ang bo hwnkha khe phat phat himna bagwi hwnkhe tini hwnkha khe miya horo doi thujakliya, hwnkhe mokol rok bo doi tongbai kha. Hwnkhe ani bwsa hwnkhe sogwi se tongkha onek, ai naisingdi mama, hwnkhe ang khe tabuk se oro twrwk twrwk tongo hwnkhe. Tabuk hwnkha hwnkhe chwng dogano sok paiwi achukjak, achukjak gari sok paiya kho. Tei oino rok hwnkha hwnkhe gari phaiwi thang tongbai kha, hwnkhe ani bwsani hwnkha hwnkhe gari phaiwi khe achugwi tongo bo o jaga o dogan bwskango no. Hwnkha hwnkhe tai kisa swrapsa tongkha hwnkhe gari bo phai hwnwi kha khaio ang. Eko watwi wai tongo, sira ruk ruk khlai nogo se sogwi ya ko chwng ta buini nogo se. Eko watwi wajak, sira khaprumani leng suka. Watwi wajak. Ang khapru phaimani vlog kisa se maliya ta. Oro phai se bakhai vlog ma kisa se watwi wai tongo. Mikhumu hapalo eko man phaikha. Aphuru hwnkha hwnkhe watwi ni bagwi tisai maliya, watwi se sengno ko phat phat phuiti himani choi thamai khe baksa. Watwi aphuru watwi bo how how wai tong khe watwi how how jaga no. Ang da bo kunu kwrwi hanti thanglaimani hinkhe chwng ayango babe kwnwi inquiry khaina khainai. Hinkhe ba yang nugwi rikha hinkhe hai drup drup kha hai watwi bo how how wai tong khe dur dur hinkhe tabuk hinkhe to watwi thaka. Takhe satung tung naima hai chwng tongkha achum wa o achum tungo tamo jani kha nokha rok bo. Hinkhe chwng phabo drup drup khe phuiti haikha. Mikhumu hapolok iko. Tabuk hinkha hinkhe o mikhumu hapolok a bai songwi chanani chwng tini. Babo phai, babo hinkha hinkhe bari bwkha thangjak. Ba phaikha hinkhe jal bukha, ako kha hinkhe mikhumu hapolok no songwi chalaini chwng tini. Iko chwrai phaijak porinani ano student. Bo hwnkha hwnkhe ma kheno soitan hwnwi ang nokno waisa phunukha. Soitan phano bo tabuk hwnkha hwnkhe pora bo manwi thangkha. Bo tabuk wngkha motamuti aikhorok bo sini baikha, bo tabuk hwnkha hwnkhe soitan phano bo ang bai kisa misa mosola phuljakha, tabuk hwnkhe bo pora mankha iko, bo tini hwnkha hwnkhe iko A for apple, B for ball, C for cat rok bo simankha, D for doll rok bo simankha, E for elephant rok bo simankha, hwnkhe tabuk bono hurwi teisa sirinai ang, hwnkhe bo tabuk hwnkha hwnkhe good boy wngkha, iko kongre manjagwi tongo kuchukjak, bo koidin phaimaliya, wngko bini ma bo sori hamya lumui tongjak, hwnkhe bo kisa kisa sori hamya wngjak, hwnkhe bo phaimaliya. Phapar doi ma phaikha tang himala bwkhani bwkhani khaimaliya haino purung parang khe ma phaikha. Tabuk hwnkha hwnkhe ang mikhumu athukiri khona nai tongo. Nono phunukgani kisa. Iko mikhumu athukiri ko chikon chikon. Iko yang rogo bo haino. Tabuk ang kholai na nai tongo. Sira chikon chikon mla hwnkha hwnkhe ang puila ni simi vlog tisai maliya. Tabuk se odego ma tisa chuk yango kholi tonjagwi. Hwnkhe ba tabuk se ma tisa chuo. Hwnkha hwnkhe, om pore hwnkha hwnkhe ang nono khobai bai waisano phunuk sino. Kisa kisa khe tobo ang nono tisai phunukha. Chikon chikon ha kwrak bwla. Iko omo hai rok chikon chikon si. Ha kwrak ni bagwi bo bisi tori maliya. Kwlwi siko tabuk kholi naiya hwnkha hwnkhe diporo hwnkha hwnkhe khoi purubwi thanai. Abagwino tabuk kholi ma tongkha ang. Om pore hwnkhe norokno ang kholbaikha hwnkhe phunukgano. Wngko mikhumu hapolok. Ang sida kolokma wngko pura manwi twlang thangya la, aphuru watwi sek sek phuima bwla ma haino chwng inquiry khai phaiwi nukma bwla hwnkha hwnkhe haino choi rogo thangbai khe akukha hwnkha hwnkhe omo hwnkhe mikhumu athukiri aswk manjo ha kwrak chikon chikon tong kwbangma haphano ang aswk kholiya ha kwrak hwnkhe ba haino phapai khorwi twi hai khe sadok yang side o hwnkhe ayang side o hwnkhe saklom yang side o saklom hai wng thangkha bwla hwnkha hwnkhe tungwi hai sep sep wng tongkha hwnkhe bo amo pha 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 jengman haino kholi twi hai khe haino pengwi phano charo sino chwraino hwnwi. Aswk se mankha, iko tini mikhumu hapolok bo mankha, mikhumu athukiri bo mankha tini hwnkha hwnkhe. Tamale ani bwsa school ni phaina nai tongkhana, ang tabuk kisa ani bwsano nahargana. Tini hingka hingke ori jora rok phano tini phano gari nogo phai phaigwla. Abo ang ani bwsano nahar phaigwna. Moisongni nok twi no boni nok tola no gari bathagwi rwphaikha. Hingke bo yang tabuk khai tongo ani bwsa. Nogo si nok tola rwphaliya, kok nok gana bwla hingke. Tabuk hingka hingke mai chanani, mai khurjak kujak. Tabuk diponi chini chamung mai chanani tam tam songkha. Ang norokno tabuk phunuknai, naitongdi norok. Iko chini diponi chamung, omo hingka hingke chakumra bai chakumra bosok songjak. Omo hingka hingke mikhumu haplo pengjak. Omo hingke lubia bwtwi. Hingka hingke omo khe mikhumu athukuri. Obo chwng tabuk chalainai iko yango bo tongo. Kisa kisa nakha da tabuk wngko mai chana bagwi. Hingka hingke chabaikha hingke tei waisa ri chalainai da chwng. Kisa kisa nai chakha ta tabuk. Eko thokya rok da wngno. Thokya tongya ang somchai naijak. Thogwi thogwi tongkha. Eko yango hingka hingke. Oi muiya chariba tamo hato. Hello guys, ang tuition rok akorok pori phai kha. Tabuk hingka hingke rega tangwi gini kisa. Satung tungwi bo ma wng tongkho. Tabuk rega tangnani hingka le kosto le wng sinai. Tangwi gini ama nugwi tongla hingke ani banta tabuk tangnani. Hingka hingke ang rega tangma jaga phai sokphaijak, tabuk ang rega tangna. Ang to bisi tangna rwngya, haino tok tanglaina. Eko yango bo borok kwbangma achuklaijak. Eko yang achuklaijak, saklom dol dol o lellai tonglaio borok. Chwla bo tongo, bwrwi rok bo tongo. Hingke ang bo tang naigina, ang to bisi tang maya, haiphano tang naigina tini kisa buini logi logi saka saka tang thanai bising bising tangya hano. Jese lengwi yagwi tong phano eko, omoni bini dialogue khwnamai mano, lengmani pogwi ma thango. Tabuk hingka khe ang rega rok akorok tamai kha, tabuk hingke nogo thangkha hingke pukhiri bising se ma habano. Boga hai khe pukhiri o aro manyani hingke tangmani hingke phunukliya nokno. Iko pun rokno thepung bwlai khagwi charwi tongo, bini ma phaiya kubla hingka hingke bo iko oro pun bai thwng tongo iko pun rok bo. Bokorong lokmani nahadi. Tei masa rok kini hingka hingke tei bolongma bokorong. Iko twi kharwi tongo puno. Borok o satung tungjago hwnwi aro saklom tola buphang tola khe tongthok ta borokno. Omono roki nahari bokorong langmani khokchai rok achai tongkha. Punjo bura mwnamani bini gana o thangwi se tongmaya aswk mwnamani mwnamani hek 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 wng tongo. Roki burani bini bwsak mwnamani hani hek hek. Bura bwla bai mwnam ta. Tamale ang video rok aswk kolok kolok khe tisamiya, short short hage ma tisa tamale ani somoi rok kwrwi, aboni ang video rok kisa kisa khe se ma tisa jago. Abo hwnkha hwnkhe ang manwi huguna, manwi hubo manwi rok akorok huna nang tongo, sarik nai tongkha, tabuk manwi rok huguna ang. Tabuk se hubasu, tai se omo tabuk nogo ganti nogo tuni bai khe hwnkhe nokhla bo phajaknai tongkho, nokhla bo sida haino mereng there, tungkhi tungkhi, tokhi siki wng tong tongma khe jate pata jabra bobora wngbai.